Iti Barangay San Juan, Pasuquin, Ilocos Norte, adda ti maysa a natakuatan a paraiso nga agur-uray laeng a masarakan. Daytoy ti Kalitungan Falls. Manipud iti kalsada, masapul a pagnaem iti agarup 1 a kilometro. Ti dalan ket rangrangkis. Adda dagiti bassit a bunggoy ken umdas ti kinaadayona a masapul a turongen. Ngem daytoy ket uray man pay adayo, maliwliwaka met a makakita kadagiti rukbos ti kaykayo iti kabakiran. Uray man pay agkapsutka a dumanon, idtoymo a makita ti maysa kadagiti kapipintasan a nature iti Ilocos Norte. Nagtitigirgir kasi kadandan. Deta ni, deta. Ay, shit, diak maabot. Kasano mo? Try mo, amay. Ikaw, agkamot ka diyan, agkamot. Tapos, ito. Ibabam lang tayo, tama, ito, kamot. Awan sabali a pagnaanan. Mangisongso. Alwadam data ita po. Inton madanon ti Kalitungan Falls, awanen ti bannog, sabsabali ti uni ti danum manipud iti bantay, ken bunggoy ti kanta dagiti billit nga isu ti mangawis a mangpakalma ti bagi a nabannog, kabayatan ti pannegna nga agturong iti kadaytoy a lugar. Ti nalamiis a danum ket isu iti mang-refresh iti bagi, ken ti nadalus a buya ket mangikkat iti bannog. Ditoy nga agtalinaed ti talna nga saanmo a makita iti siudad. Ti Kalitungan Falls ket saan pay a 100% a na-develop ti lokal a gobierno. Awan pay ti napintas a dalan, awan dagiti cottages, awan comfort rooms, awan dagiti pasilidad a maipaay kadagiti agbalin a bisita, ngem uray man pay kasta, napreserbar ti kinanaturalna. Awan ti polusion, awan ti adu a tao, isu a kayatmo ti kinapudno a nature trip, ditoy Kalitungan Falls, isu ti agur-uray kenka. Para kadagiti agbisita, importante a maisagana ti bagbagida, agdalus iti basura, agsurot iti simple a panagnaed, ken agtalinaed a responsable a bisita. Uray simple ti lugar, ket napintas unay no maawatan ti kinanaturalna ken kinaurnos a datdatlagna. Barangay San Juan, Pasuquin, Ilocos Norte. Ditoy agtinnulong ti bantay ken danum a mangporma iti maysa a paraiso nga agur-uray a madiskubre. Kalitungan Falls, saan laeng a lugar a mapanan, no di ket maysa a padas nga agbalin a memorable iti biag. Umaykan, kitaem, ipadasmo, ta dagiti kangatoan a treasures saan a malawlaw iti masakbayan, no di ket agur-uray iti asideg ditoy ili a Pasuquin, Ilocos Norte.